Om Swastiastu. Punapi gatra semeton sareng sami? Becik nggih? Semeton seneng mirengin satua nggih? Yéning seneng, ané jani titiang lakar nuturang satua sané mamurda Ni Timun Emas. Ada katuturan satua, ditu di sisi alasé majujuk pondok réod abesik. Di pondoké ento idup anak luh tua, tusing ngelah nyih. Kurenan suba mati, pianak tusing ngelah. Anak eluhé ento madan Ni Mén Sari. Geginan Ni Mén Sari sawai-wai tuah ngalih saang kema ka alasé. Ento ané lakar anggona meli baas tekén Ni Mén Sari sabilang wai. Sedek dina anu, bayuné Ni Mén Sari ento sajan. Kéngkénang ban madaya, baas Ni Mén Sariné telah. Ngemotang Ni Mén Sari ka tengah alasé lakar ngalih saang. Disubané maan saang apesel, suuna lantas saangé ento tekén Ni Mén Sari. Risedek Ni Mén Sari nyuun saang, jeg maklecet bangkiang Ni Mén Sari, jangkeh Ni Mén Sari. Aduh, duh, duh. Aduh, duh, duh, duh. Ratu Betara. Tulung, tiang tulung. Adi tusing ada anak nulungin. Buin pidan ja tiang ngelah pianak lakar sayang tiang. Risedek Ni Mén Sari ngeling matetangisan, jeg saget ada anginé mebus tur ngelinus ané teka. Nyai manusa, apa ngalih Nyai mai ka umah awak kéné, ka tengah alasé? Dija pianak Nyainé, lakar amah awaké. Nyang makretetan Ni Mén Sari masaut, "Ampura, ampura, titiang wantah nunas saang iriki. Pianak titiang tusing ngelah, amah suba tiang jani, idup tiang suba tusing maaji." Buin I Raksasa mamunyi, "Wéh, wéh, wéh, nén, nén, nén malu. Yén waké ngamah Nyai jani, sinah gigin wakéné lakar bungah. Kulit Nyainé kakah, isin Nyainé katos. Ené ada batun ketimun, ené pula buin pidan, ditu lakar ada buah ketimun ané mawarna emas, ditu Nyai lakar ngelah pianak. Sakéwala ingetang, buin 15 tiban, lakar alih icang, lakar amah icang. Kénkén, sanggup Nyai?" Tusing mapineh Ni Mén Sari nyanggupin munyiné I Raksasa. Ditu lantas I Raksasa ngemang batun ketimuné ento tur magedi. Ngéncolang Ni Mén Sari majalan ka pondokné, neked di pondok, tanema batun ketimuné ento tekén Ni Mén Sari. Gelisan cerita semeton, batun ketimuné ento suba mentik, suba dadi punyan ketimun ané mabuah enget. Saja cara munyiné I Raksasa, ada buah ketimun ané mawarna emas. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, dumugi iraga slamet tur rahayu cening. Ditu lantas ajaka dadua majalan sirep. Di sirepe Ngipi Ni Mén Sari, Ni Timun Mas urina ka gunung, matemu sareng Ida Bagawan Sakti, Ida ané lakar nyidang nulungin I Timun Mas uling i raksasa. Buin maniné ngorta Ni Mén Sari unduk ipiané ané dibi sanja. Majalan lantas Ni Timun Mas ka gunungé ento. Tan kacerita di jalan, neked Ni Timun Mas di gunungé ento. Tur makunyit di alas semeton. Semeton, uning makunyit di alas semeton? Matemu sareng Ida Bagawan Sakti, ditu lantas Ni Timun Mas ngicéna petang bungkus bekel tekén Ida Bagawan Sakti. Ento ané lakar anggona nulungin Ni Timun Mas, rikala Ni Timun Mas katibén baya. Disubané Ni Timun Mas nrima petang bungkus bekelé ento, majalan Ni Timun Mas ka pondokné. Aduh, jeg lega pesan kenehné Ni Mén Sari, mapan pianakné mulih slamet tur rahayu. Buin maniné, Ni Mén Sari lakar luas ka peken. Ditu lantas Ni Mén Sari mabesen tekén pianakné. Cening, cening Timun Mas, ané jani mémé lakar luas ka peken. Ingetang nah, kancing jelanané, eda pesan cening masaut, yén tusing mémé ané makaukan cening. Nah, Mé. Majalan lantas Ni Mén Sari ka peken. Disubané Ni Mén Sari luas ka peken, jeg saget teka i raksasa kauk-kauk, gelur-gelur ditu di pondokné Timun Mas. Timun Mas, Timun Mas, ampakang jelanané, ampakang jelanané. Jejeh ia Ni Timun Mas. Aduh, sira cening i rauh, munyiné gedé tur garang kéné. Makelo tusing ampakina jelanan tekén Ni Timun Mas. Magedi i raksasa. Sakéwala ngintip i raksasa sapatekan Ni Mén Sari uli peken. Ané jani Ni Mén Sari suba teka uli peken tur makaukan. Cening putri ayu, Timun Mas, Timun Mas, méméné Timun Mas, ampakang mémé jelanan cening. Becat Ni Timun Mas ngampakang jelanan. Sriot, deblat, mémé. Cening, mai, mai malu cening. Né mémé magapgapan jaja Bali. Ada laklak, ongol-ongol, bantal, napi malih siki semeton jaja Baliné punika? Oh, saja. Sumping malih siki semeton jaja Baliné punika. Ditu lantas ajaka dadua ngajeng jaja Baliné punika. Sambilanga ngajeng jaja Baliné punika, ngorta Ni Timun Mas ngajak méméné, mapan ituni ada anak kauk-kauk, munyiné gedé tur garo pesan. Kacerita jani, i raksasa suba nawang kénkén carané makaukan, apang nyak ampakina jelanan tekén Ni Timun Mas. Buin maniné, buin Ni Mén Sari luas ka peken, buin mabesen tekén pianakné. Cening, cening Timun Mas, ané jani mémé lakar buin luas ka peken. Ingetang nah, kancing jelanané, eda pesan cening masaut, yén tusing mémé ané makaukan cening. Ditu lantas Ni Mén Sari majalan ka peken. Disubané Ni Mén Sari luas ka peken, jeg saget teka i raksasa kauk-kauk, nuutin munyiné Ni Mén Sari. Cening putri ayu, Timun Mas, Timun Mas, méméné Timun Mas, ampakang mémé jelanan Timun Mas. Mémé, raksasa ané teka, petang bungkus bekelé ené lakar anggur. Sakéwala, yén i mémé teka, padahal nyawané i mémé tusing ngampakan jelanan. Ditu lantas Ni Timun Mas ngampakan jelanan. Sriat, jeg saupa Ni Timun Mas tekén i raksasa. Plaibanga ka megah alasé. Ané jani, Ni Mén Sari suba teka uli peken. Jeg malengang-lengang Ni Mén Sari, nepukin pondokné suba sepi. Ni Timun Mas suba plaibanga ka megah alasé tekén i raksasa. Di tengah alasé, katulung-tulung Ni Timun Mas jekek tekén i raksasa. Tulung! Tulung! Lébang tiang raksasa! Lébang tiang raksasa! Inget lantas Ni Timun Mas ngelah petang bungkus bekel ané icéna tekén Ida Begawan Sakti. Ditu lantas pesuanga bekel ané kapertama. Isiné batun ketimun. Sambehanga batun ketimuné ento. Sriak! Jeg dadi punyan ketimun ané mabuah enget. Ditu Ni Timun Mas nyidang malaib, mapan i raksasa kalangen ngamah buah ketimuné ento. Jeg saget telah bena buah ketimuné ento amah tekén i raksasa, buin Ni Timun Mas jejeh, buin pesuanga bekel ané kaping kalih, isiné jaum. Sambehanga jaumé ento, sriak! Jeg dadi tegalan tiing ané lanying-lanying. Ditu i raksasa makekeh, makekeh, pesu uli tegalan tiing ento. Jeg saget ngidang i raksasa pesu. Buin Ni Timun Mas jejeh, buin pesuanga bekel ané kaping tiga. Isiné uyah, sambehanga uyah ento. Sriak, jeg dadi pasih ané linggah. Ditu i raksasa ngolangi, ngolangi, nguber ia Ni Timun Mas. Ngancan ngemokan i raksasa, ngancan jejeh Ni Timun Mas. Jani suba tiang mati, amah tiang tekén raksasa. Inget Ni Timun Mas ngelah bekel ané sida ri, isiné endut, sambehanga endut ento, sriak! Jeg dadi tanah ané nyedot. Ditu i raksasa mara matindakan cepok, jeg maclempung di enduté ento. Pamuputné mati i raksasa ditu. Disubané i raksasa mati, majalan Ni Timun Mas ka pondokné. Tur Ida bagia ngajak Ni Mén Sari. Ainggih semeton, nénten dados lali iraga ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning Ida sané ngardi karahayuan ring jagaté. Ainggih, wantah kadi sapunika satua sané prasida aturang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung titiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk para